Tunisassiorfinni assagiaarsulerisut sisamaraarterutaasa arlaatigut sapigaqalernissaat ilimanaateqartartoq nakorsat misissuisarsimanerannit erserpoq. Issanngusarnermillu tassa astmamik nappaateqalersinnaasarput. Af dem, der producerer snekrabber, der er det hver fjerde, som udvikler. Assagiarsulerisut sisamaagaangata ataaseq sapigaqalersinnaasarpoq. Ilaannaasali kisimik malussarfigisarpaat. Eqqoriarparpulli 5 til 10 procentiisa sivisuumik soorlu ukioq ataaseq sinnerlugu assagiarsulerisimasut astmaqalersartut. Sapaatip akunnera una tassaavoq aamma innarluutilinnut sapaatip akunnerutinneqartoq. Tamatumunnga tunngatillugu ullumikkut aamma ilanngutassiaqarpugut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni meeqqat inuusuttullu atugarliortut atugarissaarnerulernissaannik kannguttaatsuliorsimasullu katsorsarneqarnissaannut qulaajaanerit aallartissapput. Suleqatigiissitarmi nutaaq Isumaginninnermut Naalakkersuisumiit danskillu isumaginninnermut ministeriat atsioqatigiinnerisigut ullaaq pilersinneqarpoq. Suleqatigiissitaq pilersinneqartoq pingasunik sammiveqarpoq. Siullertut nuna tamakkerlugu meeqqat inuusuttullu atugaat qulaajarneqassapput. Aappaattut nunatsinni kannguttaatsuliorsimasut katsorsarneqarsinnaanissaannik anguniagaqassaaq. Pingajuattullu pinaveersaartitsinissamut suliniutit suussanersut innersuussiussallutik. Suleqatigiissitaq aallartinneqartoq ukiunut sisamanut tulliuttunut 80 millioner koruuninik danskit naalagaaffianniit aningaasaliiffigineqarpoq. Suleqatigiissitaq pilersinneqartoq atsiortuniit neriulluarfigineqarpoq. Tasiilami meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut immikkut danskit naalagaaffianniit piaartumik ikiorserneqarnissaannut tapiisoqaqqammerpoq. Taassumalu saniatigut danskit naalagaaffiat taqaavatigut tapiineratigut suleqatigiiffik maanna pilersinneqarpoq. Tassani Tasiilami suliarineqartoq. Suleqatigiissitaq pilersinneqartoq sammivinnik assigiinngitsunik pingasunik imaqartoq nuannaarutigineqarlunilu neriulluarfigineqarpoq. Nuanneq suliaq ingerlaqqissinnaanngortoq misigalugu nuannersorujussuuvoq. Jeg er meget glad for i dag. Suleqatigilluagara Martha Abelsenilu ataatsimoorluta isumaqatigiissuterput ullumikkut atsiorsinnaagatsigu nuannaarutigaara. Nunatsinni pingaartumik Tasiilami meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut tusagassiuutitigut sammineqangaatsiareersullu nunarput Danmarkimut juulip qaammataani ikioqquvoq. Tasiilaq toqqarparput ajornartorsiut tassani annertunerpaajummata kommunit tamaasa ataatsimik isigissagutsigit. Kingornalu Danmarkimi naalakkersuisut 5,3 millioner koruuninik nunatsinnut qaammatip kingulliup naanerani tapiissuteqarput. Aningaasat taakku Tasiilami meeqqanut kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasunut ikiuigasuartartussanut atorneqassallutik. Massakkoqqissaaq iliuuseqarnissaq siulliutissavarput, taannalu qulaajarneqassaaq. Taannali naammanngimmat malitseqartariaqarmat ukiut ungasinnerusoq eqqarsaatigalugit suliassallu annertususia akueralugu qanoq ililluta allorissaaqatigiinnissarput tassani eqqartoqqaarparput. Tasiilami pisut piaartumik iliuuseqarfigineqareermata maanna suleqatigiissitamik pilersitsipput. Marloqiusanngorlugu alloriarnikkaarlugit suliassat aaqqissuunneqarput. Suleqatigiiffik piffissami sivisunerusumi ingerlanneqartussaavoq, aaqqiissutissallu assigiinngitsut qulaajarneqaqqaartussaallutik. Suleqatigiiffimmilu suleqataasussat arlaqarput. Kommuni ilaassapput, Namminersorlutik Oqartussat assigiinngitsut susassaqarfiit ilaqutariinnut tunngasunut suliaqartut. Allallu suliniaqatigiiffiit aamma ilaqutariinnut sammisunut, meeqqanullu sammisunut suliaqartut. Tamaviisa akulerutsillugit suliap ingerlanissaap aallarnisarneqarsinnaavoq. Suleqatigiiffiup ilusilersorneqarnera naammagisimaarpaat. Isumaqatigiissuterput suleqatigiinnitsinni pitsaasumik aallaaveqartoq isumaqarpunga takutikkaa. Tassa piumassuseqarpugut marluulluta pinngitsoornatalu suliassaq una pimoorutivillugu tigunikuuarput. Socialdemokratineersorlu Astrid Krag aamma isumalluarpoq. det vigtige arbejde, der skal sikre. Kalaallit Nunaanni meeqqat inuusuttullu toqqissimanerunissaat anguniarlugu suleqatigiissaagut, ingammik kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut eqqartorneqartillugit. Aqqutsisoqatigiit Isumaginninnermut Nunamullu Namminermut Ministereqarfimmiit aamma Isumaginninnermut Naalakkersuisoqarfimmiit sinniisunik ilaatigut inuttalerneqarpoq. Taakkulu aasamut innersuussissapput. Uummannami innuttaasut nalinginnarmik imeqannginnertik qatsulluinnarpaat. Nukissiorfiit imeqarfiup uuliaqarneranik septembarip 20-ani nalunaaruteqareersorlu innuttaasut ulluinnaat ullormiit ullormut allanngorluinnarpoq. Maanna ilaqutariit Malakiassennikkut Uummannap imeqarfianiit kingorna imermik imeqqinniarnatik aalajangerput. Imermik kuutitsiinnarluni nillarissumik imerneq, uffarneq, errorsinerluunniit tamakku inuppassuit maanna ulluinnarsiutigaat. Uummannamili ulluni 20-ni tamanna nalinginnaasimanngilaq. Taamaattumik ilaqutariit Malakiassennikkut ilaqutariit allat peqatigalugit imermik imeqarfimmiit imeqqinngisaannassallutik aalajangerput. Imeq uuliamik akuneqarsimasoq tusaratsigu tassanili tusaannarlugu aalajangiupparput imeqqinngisaannassallutigu. Maannalu imermik Danmarkimeersumit ukiup tulliani umiarsuaqaqqinnissaanut tikisitsilerput. Taava aalajangersimavugut Danmarkimi bestilliniarluta umiarsuaq kingulleq tikinnginnerani tikittussanik. Taava naatsorsorsimavagut umiarsuaqartaleqqinnissaata tungaanut siakarlugit. Imeqarfillu maanna uuliamik akoqarunnaartoq Nukissiorfiup ippassaq nalunaarutigaa. Taamaattumik tankersuarnik imillit pajuttorneqarnerat nalinginnanngoqqilerpoq. Ilaqutariillu meeqqatik illersorniarlugit imermik pisiniarfimmi pisiamik taquartittarniarpaat. Meeqqeriviup ruujorii ataannartuummata imeqarfimmut. Taava taarsersorneqarnianngimmata uuliarlu tassaneereernikoq uagut meeqqavut illersorniarlugit peqqinnanngimmat aalajangersimavugut imermik pisiamik nassarlutik meeqqerivimmukartassasut. Ullut ingerlaneranni Uummannami suliffeqarfiit pingaarnerpaat imermik pajuttorneqartarput. Dorthe Katrine Malakiassen, teamlæreriuvoq, saniatigullu angerlarsimaffimmini GUX-imi ilinniarluni, naammagittakkatalluinnarporlu. Nuannaarluni itertarneq annikilliartorpoq. Suliartoraanni iluamik errortarsinnaanani anartarfimmeereersimalluni, vådserviettinik errortariarluni bakteriaajartarneq. Imerlu atoriaannaanagu soorlu suliffiup iluani. Parnannguaq Mørchip angajoqqaami imiat tipeqanngimmat angajoqqaaminut ulloq ataaseq allortarlugu uffariartarpoq. Angerlarsimaffimmini imeq kloriini sunnippoq, naak angajoqqaamini uffariartaraluarluni erngup mingutsitsinera malunniuteqalersoq oqaatigaa. Tassa uagut uffartuaannapajuppugut, kisianni timimut malunniuppoq. Ungillerineq, niaqqukkut ungillerineq, taavalu uanga niukkut assut ungillerisaarpunga. Ilaqutariit Malakiassennikkut ulluinnarni timersortuupput. Taamaattumik annertunerusumik imermik pisariaqartitsisarlutik. Imeqarfimmiilli imeq iganermut atortalerumaarneraat apeqqutigigakku ima akivoq. Pitsaalluinnarpat paasissutissanik peqqikkutta aalajangernerput takkukkumaarpoq. Massakkut oqarsinnaanngilanga, akisinnaanngilara taanna imeq apeqqutaavoq qanoq pitsaatiginersoq. Suleqaterput Apollo Jeremiassen Uummannami Nukissiorfiit ataatsimiisitsineranni maannakkorpiaq najuuttoq attaveqarfigissavarput. Apollo, tusaasinnaavarma ilaa? Ilaa, yes. Apollo, uani ilanngutassiami innuttaasut qatsussilluinnartut tusarpagut. Uummannamut ippassaq tikipputit. Ukua ilanngutassiami oqaatigineqartut ilisarisinnaavigit? Ilaana, tassa illoqarfimmi angalaartilluta innuttaasunik oqaloqateqaraangatta tassa ajornartorsiutit taakku qaqilerneqartarput. Innuttaasut maani qatsussivipput piumasaralugu imeq tassa 100 procentimik salingaatsunngorluni atorneqarsinnaalernissaa piumasaraat. Nukissiorfiit innuttaasunik ataatsimiisitsineranni najuupputit. Taakkua imeqarneq tamakkiisumik nalinginnaasunngortinniarlugu qanoq iliorniarpat? Tassa Nukissiorfiit pingajussaanik innuttaasunik ataatsimiisitsipput imaluunniit sisamassaanik ataatsimiisitsipput. Tassani eqqartorneqarpoq massakkut killiffik sumut killinnersoq, tassa nalunaarutigineqarpoq imeq tatsiminngaanneersoq imerneqarsinnaasoq, taamaattorli ruujorikkut kuuttoq suli imerneqarsinnaanngikkallartoq oqaatigivaat. Taava aamma ilanngullugu oqaatigivaat taarsiiffigitinnassunut tunngasut unnummut maani eqqartorneqassanngimmata taakkulu Nukissiorfinnut saaffiginninnikkut pisassasut oqaatigalugu. Innuttaasumit takkussimasorpassuit suna pingaarnertut paaserusuppaat? Tassa tupinnanngitsumik pingaarnertut paaserusuppaat erngup 100 procentimik aaqqinneqarnissaa. Taavalu aamma pimoorullugu tamanna aamma suliarineqassasoq kissaatigineqarpoq. Tassunga tunngatillugu Nukissiorfik qanoq akiva? Tassa Nukissiorfiit ullut tamaasa nalunaaruteqartarput. Ullumikkut nalunaarutigigaat soorlu aatsaannguaq oqaatigigiga tassa tatsiminngaanneersoq imeq imerneqarsinnaalersoq, kuuffikkulli tassa imeq kuutsinneqartoq imerneqarsinnaanngitsoq oqaasigalugu piumasaralugulu ineqarfiit illut kuuffillit tamakkua kuutsitserujussuarnikkut uuliasunnikkunnaarnissaata tungaanut kuutsinneqassasoq piumasaraat. Apulu suleqaterput Uummannamit toqqussavigaarput. Arnaq Tasiilami sapaatip akunnerata naanerani biilinik aportilluni toquvoq. Kalaallit Nunaanni Politiit sapaammi ullaassakkut oktobarip ulluisa arfernganni nalunaarfigineqarput arnaq Tasiilami aqqusinermi tittamut aporneqarsimasoq. Politiit aporfiusumut apuummata arnaq aporneqartoq toqoreersimavoq. Toqusimaneralu nakorsamit kingorna uppernarsarneqarpoq. Politiit aportittoqarsimaneranik annerusumik paasissutissiisinnaanngillat, misissuilluni suli paasiniaasoqarmat. Biilinik aquttoq mianersuaalliorluni toqutsissimasutut pasineqarpoq. Arnap ajunaartup qanigisai kalerrinneqareerput. Nuummi mittarfissuassap sanaartornissaanut qaartiterineq siulleq pingasunngorpat aallartissaaq. Siullermik pilersaarutaagaluarpoq Nuummi nunanut allanut mittarfissaq 2017-imi sanaartorlugu aallartinneqarnissaa, 2018-imilu piareerluni atorneqalernissaa. Taamanili arlaleriarluni allannguisoqarpoq, maannali tassa mittarfissap sanaartorneqarnissaa pingasunngorpat aallartittussanngorpoq. Kalaallit Airportimiit nalunaarutigineqartut kingulliit naapertorlugit Nuummi Ilulissanilu mittarfiit sanaartornerat ukioq 2023 naalernerani naammassineqassapput. Tunisassiorfinni assigiiarsulerisut sisamararterutaasa arlaatigut sapigaqalernissaat ilimanaateqartartoq nakorsat misissuisimaneranniit erserpoq. Tamannalu assigiiarsulerisartut ilisimasariaqaraat nakorsat misissuisartut sulinermillu inuussutissarsiortut kattuffiat isumaqarput. Uku mamarillualernikuusatta ilaat tunisassiorfinni passunneqarnerisa nalaani sulisut ilaat sapigaqartunngortartut nakorsat paasivaat. Af dem, der producerer snekrabber, der er det hver fjerde, som udvikler. Assigiiarsulerisut sisamaagaangata ataaseq sapigaqalersinnaasarpoq. Ilaannaasali kisimik malussarfigisarpaat. Eqqoriarparpulli 5 til 10 procentiisa sivisuumik soorlu ukioq ataaseq sinnerlugu assigiiarsulerisimasut astmaqalersartut. En stor risiko for at få astma, eller de får astma. Jakob Bønlykke nakorsaqatinilu Royal Greenlandip Polar Seafoodillu assigiiarsuleriffiini tunisassiorfiusuni sulisut 286-it 2016-imiit 2018-imut apersorlugillu malinnaavigaat. Paasisaallu. Tupannarpoq. Isumaqarpunga taanna minnerpaamik fabrikkini sulisut aammalu assigiiarsulerisut ilisimasariaqaraat. Nakorsallu aamma taama isumaqarput. Som læge vil jeg sige, at det er meget vigtigt, fordi hvis folk er begyndt Nakorsatut oqarusuppugut paasitinneqarnissaat pingaaruteqartorujussuusoq. Sulisummi malussaajunngorsinnaapput ersiutinillu peqalerlutik. Taamaattoqalerpat aaqqinnissaat anguniarlugu suliffimmik allamik ujaasisariaqassapput imaluunniit suliffimmi atugassarititaasut pitsanngorsarneqartariaqassallutik. Ersiutit ataavartunngussanngippata astmaqalernissarlu anigorneqassappat assigiiarsuleriffiunngitsumi sulisariaqassapput piffissaatillugulu uninngikkaanni Inuunerup sinnera ajornartorsiutinngorsinnaavoq. Assagiarsulerivinni sunarpiaq peqqutaalluni inuit ilaat sapigaqalertarnersut suli paasineqanngilaq. Vi ved, at det har noget med proteinerne i det, man forarbejder at gøre. Men Assagiarsuit suliarineqarneranni proteini assagiarsunniittunut attuumassuteqartoq nalunngilarput. Kisianni proteini sorlerpiaq pineqarnersoq, soorlu ameraasaaniinnersoq, nerpianiinnersoq, erlaviiniittuunersulluunniit naluarput. Ilimagaarput proteinit sapigaqalernermut ersiutaasunut arlalitsigut pissutaasut. Proteiner flere steder, som giver problemerne. Taamaammallu assagiarsuit tunisassiarineqarnerini suut immikkut mianersorfissaanersut suli oqaatigisinnaanngilaat. Så det er svært at indkredse et til bare én ting, men Suliarineqarnerinimi ajornartorsiortitsisinnaasut arlaqarput. Misissuineq ingerlaqqissinnaanissaa Jess G. Berthelsenip kissaatigaa. Isumaqarpunga aamma pingaaruteqartoq uuma misissuinerup ingerlatitseqqinneqarnissaa ersarissumik oqaatigineqarsinnaanngimmat sorpiamiinnersoq taamatut pilersitsisartoq. Taanna isumaga naapertorlugu paaseqqissaarneqartariaqarpoq, taava tassanngaanniit aamma qanoq iliuuseqarluni. SIK-p siulittaasuata Jess G. Berthelsenip tunisassiorfiitillit, tassa Polar Seafood aamma Royal Greenland, ulluni qaninnerni attaviginiarlugit Qanorumut oqarpoq. Sapaatip akunnera 41 tassaavoq innarluutillit sapaatit akunnerat. Akuutitsineq ukioq manna qulequtarineqarpoq. Tassa arlaannik susoqartillugu innarluutillit akuutinneqarnerusarnissaat qulequtarineqartunut ilaavoq. Qaqortumi innarluutillit angerlarsimaffianni Ivaaqqami najugaqartut ilaat 20-nik ukiulik Linda ullumi silageqimmat aneerunneqartoq aneeqatigalugu qanoq akuutigisarnersoq paasiniarparput. Ivaaqqami innarluutilinnut sullissisut ilaata Linda aneerutissallugu pikivoq. Aniilerlugu sissamut. Sila nuannernermut, sila aneerassartikkusunnartarnermut taamakku. Aneerusaalerlugu. Iluatsoormut. Takuss. Ullumikkut sila eqqorluarneqarpoq. Aitik aamma aneersi. Pisuttuassagatta sila nuannernermi. Silaannarissaq unukuna. Ilumut. Ivaaqqamiut aamma allat aneerunneqarput. Sila nuannerpat ulloq qeqqata tungaanut aneerissinnaasarpugut. Aamma imaattoq aneerittarparput. Silaqqani ikkaangat, sila nillerpoq, siallivalaarpoq, qannerpoq, misigitinniarlugu taama inna. Ai, ajunngitsoq. Amerlasuut akuuffigisaanik soorlu timersortarfimmi susoqaraangat aamma innarluutillit malinnaatinniarneqartarput. Timersortarfimmi susoqarpat, isumaqatigeeriarluta timersortarfimmut kaasinnaasarpagut. Piffissaq sivikikkaluartoq immaqa halv time tungaanut en time iluanni. Timersortarfimmulli iserniarneq ajornaatuinnaasarsimanngilaq. Timersortarfimmi tamaviaannalaartukuluuvoq immaqa isaariaa ajorpoq. Silamili arlaannik aaqqissuisoqaraangat aamma peqataatinniarneqartarput. Makku ajornannginnerusarput immaqa silami pisi malinnaaffigitissallugit. Lindami aamma arlaannik pisunut akuugaangami qiimanerulertarsimavoq. Timersortarfik iluarsikkusunnaqaaq malinnartarami tamakkunaniittareeraangami qiimasaarlutik, nuannaarlutik. Imatut misiginartarami, haa, qujanaq allamiilaartugut, soorlu taamatut misinnartittarput ukunnguakasiit iluamik nikinneq ajortut. Ila, unukuna. Sapaatilli akunnera una innarluutilinnut sapaatip akunnera Ivaaqqamiut aamma pulaartitsillutik aaqqissuussiffigisarpaat. Meeqqerivimmi soorlu aggerniarpaluttut. Qaqugu pinerpoq ullumikkunngikkunik aqagu takkunniarpaluttut. Ja. Kiak. Ivaaqqami immikkoortortami tungujortumiittut paaqqutarineqartut inuusunnerit qulingiluaapput. Inersimasunullu immikkoortortami sungaartumiittut sisamaallutik. Tamakkuuppullu ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Nutaarsiassaatigut allat KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput, unnussiorluarisi.